tithokoza Mulungu chifukwa cha ubwino umene ali nawo pakati pathu, maka potipatsa moyo wabwino komanso kutipatsa nthawi yoti tiphunzirepo mawu ake. Mtsiku la lero muli ndi ine Namani Kammalunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu kuchokera ku Mitundu ku Lilongwe. Mtsiku la lero tafuna tiphunzirepo zokhudza Satana mdierekezi. Zokhudza Satana mdierekezi si nkhani yachilendo pakati pathu mu dziko lapansi. Ambiri tinamvapo komanso timalankhulapo zokhudza Satana mdierekezi. Nchinthu chofunikira kwambiri kuti tiphunzirepo zokhudza mkulu ameneyi, makamaka potengera ntchito imene amagwira. Satana mdierekezi wakhala alipo kuchokera kalekale. Pamene alipo kuchokera kalekale, dziko lapansi lakhala likukumana ndi mavuto, ndipo mavuto akuluwa amachokera kwa iyeyo. Pachifukwa chimenechi nchofunikira kwambiri titamamuphunzira ameneyi kuti timudziwitsitse zimene zingatithandizire kuti tikhoza kupewa pa zimene iye amatipangira kuti ife tichite. Choncho tikhale limodzi mu phunziro limeneli ndi lofunikira kwambiri pamene tifuna kudziwa za Satana mdierekezi. Nthawi zambiri anthu amafunsa kuti kodi Satana mdierekezi adapezeka bwanji? Kodi sindiye kuti Mulungu adachita kukonza kuti atipangire Satana mdierekezi kuti azitilakwitsa? Kuti tsono ife tikalakwa Mulungu adzatilange? Ndikukhulupirira kuti zitakhala kuti zili motero, ndiye kuti Mulungu angaone kukhala Mulungu wankhanza. Chifukwa iyeyo walenga Satana mdierekezi kuti ife azitilakwitsa, kuti ife tikalakwa iye adzatilange, sangakhale Mulungu wolondola. Komabe tikhoza kudziwa mmene Satana mdierekezi anapezekera. Tikamawerenga m'buku ili litithandizapo kumvetsanso mmene Satana mdierekezi adapezekera pamene tiphunzirepo lemba ili. Tikamawerenga m'buku la Deuteronomy chapter 21 kuyambira verse 18 kulekeza verse 21 akulankhula motere. Akuti munthu akakhala naye mwana wamwamuna wopulukira ndi wopikisana naye, wosamvera mawu a atate wake kapena mawu a mayi wake, wosawamvera angakhala namlanga, azimgwira atate wake ndi amake ndi kutulukira naye kwa akulu a mudzi wake ndi ku chipata cha malo ake. 20. Ndipo anene kwa akulu a mudzi wake, mwana wathu wamwamuna uyu ngopulukira ndi wopikisana nafe, wosamvera mawu athu, ndiye womwazamwaza ndi woledzera. Pamenepo amuna onse a mudzi wake amponye miyala kuti afe, chotero muchotse choyipacho pakati panu, ndipo Israeli wonse adzamva nadzaopa. Tikaphunzira bwino zimene zalembedwa m'buku limeneli zitithandiziranso kudziwa mmene Satana mdierekezi adapezekera. Baibulo linena kuti mwachitsanzo kuti banja labala mwana, ndiye mwanayo wakula. Kenaka mwana uja malo moti athandize makolo, mwana uja nkusankha upulukira. Baibulo linena kuti mwanayo waonetsa upulukira motani? Akuti wasankha umaledzera, wasankha umwazamwaza, komanso kupikisana m'makolo. Ngati makolo odabala mwana cholinga chokuti mwanayo adzawathandize, anesetse kugwira apa ndi apa kuti mwana akule, ndipo mwanayo nkukuladi. Yakwana nthawi yoti mwana athandize makolo, mwana uja nkukana. M'malomo wathandiza makolo wasanduka chida chowawukira. Ndiye tsopano Mulungu amawuza Israeli unena kuti banja ngati labala mwana wamwamuna, ndiye wakula, ndiye wapulukira. Banjalo lizipita kwa akuluakulu a mudzi, ukadandaula za nkhani kwa akuluakulu a mudzi, mwana wathuyu ngopulukira. Zizindikiro zosonyeza upulukira zaoneka mwa mwanayi. Mwachitsanzo wasankha umaledzera, umwazamwaza, komanso amapikisana nafe. Kodi umwazamwaza nkutani? Nthawi zina makolo amatheka kugwira ntchito, wapeza phindu,
Mwachitsanzo mwina agulako mbuzi kuti tiweta mbuzi kapena tiweta nkhuku, mwinanso kugula fetereza. Pamene makolo aja akayenda kupita mtunda wautali apeza kuti mwana uja wagwira mwina mbuzi ija wakagulitsa, ndalama zake mwina wakamwera mowa. Nthawi zino zapezeka kuti wina wagwira nkhuku wakagulitsa, mwina utenga thumba la fetereza kumene ukagulitsa ndalama zake nkumawononga. Ndiye kuti makolo anakundika kumauchita mwanaku nkumwaza. Ndiye tese kuti tsiku lina lake makolo odandaula kuti koma ngati uchembelewo umatere ndiye ngowawa. Ndiye wina azinena kuti nzofuna zanu, nzofuna zathu, mesa mdambala nokha. Ndizoonadi makolo wa ndomene odabala mwanayo. Koma kodi zikutanthauza kuti makolo pobala mwanayo odafuna kuti adzachite zimenezi? Yankoloti ayi. Makolo nkabala mwana ndi malingaliro oti adzawathandize. Ndipo nese tsugwira apa ndi apa kukuza mwana uja ndipo mwanayo nkukula. Molomoti mwana uja achite zothandiza makolo, mwana uja wapezeka kuti wasankha njira yowukira makolo. Mmene mwana uyu wachitikiramo ndi mmene sanachitikira Satana mdierekezi. Nthawi imene Yehova Mulungu ankalenga angelo, oti angelowo adzatumikire Mulunguyo mulamuliro wake. Koma m'malo mwake mngeloyo adawukira. Atalengedwa kuti atumikire Mulungu, mngelo uja anasankha kuwukira. Ndiye kuti Mulungu sindiye kuti analenga Satana pa nthawiyo, koma ankalenga mngelo cholinga chakuti mngeloyo adzatumikire boma la Mulungu. Choncho sizoona kuti tizimuyimba mlandu Mulungu ponena kuti mesada mulenga ndiyeyo, ndiye kuti adalikale ncholinga chokuti akamulenga ife azitilakwitsa. Ayi, monga momwe taonera chitsanzo cha mwana uja wopulukira, makolo wake pombala sodambale kuti mwanayo adzawukire koma adzawatumikire. Koma mwanayo wokulakula wachita chisankho chosintha nkwambuwukira makolo aja m'malo mowathandiza. Ndimene sanachitira Satana mdierekezi. Adawukira ulamuliro wa Mulungu nupanga boma lowukira Mulungu. Kuchokera mu nthawi imeneyo kwakhala kulupezeka mkulu ameneyi Satana mdierekezi. Choncho iyeyo atasankha kuwukira, njira yayikulu imene wakhala luchita pa dziko lapansi ndiyang'ana iwo amene akutumikira Mulungu kuti awalakwitse, kuti nawonso adane ndi Mulungu. Mwachitsanzo tikuona mmene Mulungu atayika lamulo kwa makolo athu munda wa Edeni. Yehova Mulungu polenga Adamu ndi mkazi wake Eva adawalenga kuti ndi abwenzi ake. Chifukwa chake pa Genesis 1:26 asanawalenga adati tipange munthu m'chifanizo chathu, adzakhale monga mwa chikhalidwe chathu, adzalamulira za dziko lapansi mlengalenga ndi mkati mwa madzi. Ndipo Mulungu atalankhula mawu amenewa, tikamawerenga Genesis chapter 2:7 tikuona kuti Mulungu akumulenga munthuyo. Anatapa dothi lapansi nkuwumba, nawuzira mpweya wa moyo mphuno mwake, munthuyo nkukhala wa moyo, munthu wa mwamuna Adamu. Tikamafika pa verse yake ya 18 tikumva kuti Yehova adati sikwabwino kuti munthu akhale yekha, timpangira omuthangatira. Ndipo pamenepo Yehova adagonetsa Adamu rota tikulu, nuchola monthiti mwa Adamuyo nupanga mkazi wake Hava. Ndipo iwo atawalenga anawayika munda wa Edeni, munda wabwino, munda wa madalitso. Choncho Yehova atawapatsa lamulo limene lalembedwa pa Genesis chapter 2:17, lamulo lidaloti chipatso cha mtengo musadzachole, chifukwa mukadzachola mudzafa. Ili linali lamulo limene Yehova Mulungu anapatsa makolo athu Adamu ndi Hava munda wa Edeni. Ndipo pakati pa anthu ndi Mulungu anali pa umodzi. Koma chidachitika nchani kuti tsopano makolo athu awukirane ndi Mulungu? Chifukwa choti Satana mdierekezi anabwera munda wa Edeni. Tikamawerenga mbuku ili la Genesis chapter 3, Genesis chapter 3 kuyambira verse 1 mpaka na verse lake la 6 akulankhula motere. Ndipo njoka inali yakuchenjera yoposa zamoyo zonse zamthengo zimene anazipanga Yehova Mulungu. Ndipo inati kwa mkaziyo, eya, kodi anatitu Mulungu usadye mitengo yonse ya mundamu? Mkaziyo ndipo anati kwa njoka, zipatso za mitengo ya mundamu tidye,
Koma zipatso za mtengo umene uli mkati mwa munda, Mulungu anati musadye umenewo, musakhudze umenewo, mungadzafe. Ndipo njokayo inati kwa mkaziyo, kufa simudzafayi. Chifukwa dziwa Mulungu kuti tsiku limene mukadya umenewo adzatseguka maso anu, ndipo mudzakhala ngati Mulungu wakudziwa zabwino ndi zoyipa. Ndipo pamene anaona mkaziyo kuti mtengo unali wabwino kudya ndi kuti unali wokoma m'maso, mtengo olakalakika wakupatsa nzeru, anatenga zipatso zake nadya, napatsanso mwamuna wake amene anali naye nadya iyenso. Taona, Satana mdierekezi walowa munda wa Edeni, wakapeza Adamu ndi mkazi wake Hava, amene iwo ndi Mulungu ali pa umodzi. Ndipo Satana mdierekezi pobwera munda wa Edeni adati, eya, anatitu Mulungu, zipatso zonse za mitengo ya mundamo musadyeko. Pamenepo Hava anamuyankha Satanayo kuti ayi, Mulungu sanatero. Mulungu adanena kuti zipatso zonse za mitengo ya mundamo tidye. Koma mtengo wa mkati mwa munda wodziwitsa zabwino ndi zoyipa umene tisadzadye, tisadzakhudze, chifukwa tikadzachola tidzafa. Ndiye Satana mdierekezi anena kuti ayi, kufa simudzafa ayi. Audziwa Mulungu kuti tsiku limene mukadya zipatso mtengo maso anu adzatseguka, mudzakhala ngati Mulungu odziwa zabwino ndi zoyipa, koma kufa simudzafa ayi. Zimenezo zinapangitsa makolo athu kuti achole zipatso zija nkudya kumene kuli kuchimwira Yehova. Ndipo pamenepo padapangitsa kuti tsono makolo athu ndi Mulungu pakhale udani. Satana mdierekezi atawukira Mulungu, ntchito ina yayikulu imene amagwira iyo opangitsa anthu amene atumikira Mulungu kuti awalakwitse. Izi zimenenso anachita Satana mdierekezi m'munda wa Edeni. Nthawi imeneyi m'munda wa Edeni Satana anagwiritsa ntchito njoka. Choncho m'buku lopatulika Baibulo amatchulidwa kuti inali njoka. Koma mzimu woyipawo kapena kuti Satana mdierekezi ndi amene anagwiritsa ntchito njoka. Situnena kuti nthawi zonse pamene takumana ndi njoka ndiye kuti takumana ndi Satana mdierekezi ayi. Satana mdierekezi si njoka. Koma analowa mu njoka m'munda wa Edeni pofuna kulakwitsa Adamu ndi mkazi wake Hava. Choncho okondedwa, Satana mdierekezi alipo, ndipo ntchito yake yayikulu yopangitsa anthu a Mulungu kuti asiyane ndi Mulungu, atayane ndithu. Timaphunziraponso zokhudzana ndi mmene analili Yobu. M'buku la Yobu chapter 1, Yobu chapter 2. Mabuku amenewa amafotokozerapo kuti Yobu anali munthu wokhulupirira Mulungu. Pamene Yobu anali munthu wokhulupirira Mulungu, oopa Yehova, osunga malamulo wake, nthawi imeneyi nkuti Satana mdierekezi anali ndi mwayi wokhala kumwamba. Amachiti kubwera mdziko lapansi muno kudzayendayenda ngati mmene amachitira munthu nthawi zina kuchoka mdera la mitundu kupita mtawuni ya Lilongwe na akabwerako. Ndipenenso nthawi yoyambayo Satana anali ndi mwayi wokhala kumwamba, ndi amabwera mdziko lapansi kudzanyenga munthu kapena kudzononga munthu. Nthawi imeneyonso Satana atamuona Yobu kuti anali wokhulupirika mdziko lapansi, anambweretseranso chipsinjo. Cholinga cha Satanayo amafuna kuti akamenya nkhondo ndi Yobu, Yobu achimwire Mulungu. Adali olemera Yobu, Satana adayesetsa panga njira yoti chuma chake chithe. Anali ndi wana Yobu, ndipo anawo adafa nthawi imodzi. Ndipo Yobu ali wabwinobwino, Satana adabwera nawononga thupi lake. Zonsezi Satana anapangitsa cholinga chakuti Yobu achimwire Mulungu. Koma Baibulo litiphunzitsa kuti Yobu sanachimwe ndi pakamwa pake, sanalole kumugonjera Satanayi. Ngakhale Yobu anazunzika, chuma chake chinatha, komanso thupi lake kuvutika, ana ake kufa. Zonsezi Satana amachita kuti Yobu akatepeka achotse chikhulupiriro pa Mulungu wamoyo. Komabe Yobu timuthokoze kuti anamukhulupirira Mulungu, anali munthu wangwiro. Satana mdierekezi nchinthu choyipa kwambiri. Pamene taonapo zokhudzana ndi mmene anachitira Yobu, Satana mdierekezi adamugwetsera mavuto cholinga chakuti Yobu atayane ndi Mulungu. Komabe Yobu analimba njii, sanagonjere pa mayeso amenewa.
Atabweranso Yesu, pamene tiwerenga buku la Mateyu chapter 4, Yesu atachoka ku ubatizo, Mzimu Woyera unamutsogolera kupezeka mchipululu, adakakumana ndi Satana mdierekezi nthawi imeneyonso. Satana mdierekezi anadziwa kuti ulendo wa Yesu afuna kudzapulumutsa anthu. Anthu achoka mbali ya Satana abweranso mbali ya Mulungu. Ntchito imene anagwira Satana mdierekezi ndiye kumulondalonda Yesuyo kuti mpaka nakamugwetse. Tikamawerenga buku limeneli la Mateyu chapter 4, kuyambira verse 1 pali mawotere: pamenepo Yesu anatengedwa ndi Mzimu kunka ku chipululu kukayesedwa ndi mdierekezi. Ndipo pamene iye analibe kudya masiku 40 usana ndi usiku, pambuyo pake anamva njala. Ndipo oyesayo anafika nanena kwa iye, ngati muli mwana wa Mulungu, tawuzani kuti miyala iyi isanduke mikate. Koma iye anayankha nati, kwalembedwa, munthu sadzakhala ndi moyo ndi mkate okha, koma ndi mawu onse akutuluka mkamwa mwa Mulungu. Pamenepo mdierekezi anamuka naye ku mzinda woyera, namuyika iye pamwamba pa chimbudzi chakachisi, nanena naye, ngati muli mwana wa Mulungu, mudzigwetse nokha pansi, pakuti kwalembedwa kuti adzauza angelo ake za iwe, ndipo pamanjawo adzakunyamula iwe, ungagunde konse phazi lako pamwala. Yesu ananena naye, ndiponso kwalembedwa, usamuyesa Ambuye Mulungu wako. Pomwepo mdierekezi anamuka naye ku phiri lalitali namuonetsa mayiko onse a dziko lapansi ndi ulemerero wawo, nati kwa iye, zonse ndikupatsani inu ngati mudzagwa pansi ndi kundigwadira ine. Pomwepo Yesu ananena kwa iye, choka Satana, pakuti kwalembedwa, Ambuye Mulungu wako udzamugwadira, ndipo iye yekha udzamlambira. Pomwepo mdierekezi anamsiya iye, ndipo onani angelo anadza namtumikira iye. Yesu wabwera ku dziko lapansi, wakumana nayenso mkuluyu, amene kuchokera kale adasanduka wambanda, adawukira Mulungu. Adakalakwitsa Adamu munda wa Edeni kuti dziko lapansi likhale moyo wa mavuto, kufa, matenda, njala, umphawi, komanso maudani ochuluka. Zonsezi zabwera chifukwa cha mkulu amene. Monga mwa ntchito yake adazunzanso Yobu adalimba. Wabwera Yesu Khristu kufuna kudzakoza zinthu, anabweranso kudzamuyesa. Komabe timuthokoze Yesu, monga mwana wa Mulungu, sanagonjere kumayeso amene Satana adabweretsa kwa iyeyo. Satana mdierekezi ndi wochenjera, amayesu panga njira zosiyanasiyana pa dziko lapansi pano, zopangitsa kuti anthu a Mulungu awukirane ndi Mulungu. Chinthu china chimene Satana amapanga, tikawerenga 2 Korinto chapter 4 mu verse yake ya 3, akunena kuti, koma ngatinso uthenga wabwino wathu uphimbika mwa iwo akutayika, mwa amene Mulungu wa nthawi ino yapansi pano unachititsa khungu maganizo awo osakhulupirira, kuti chiwalitsiro cha uthenga wabwino wa ulemerero wa Khristu, amene ali chithunzithunzi cha Mulungu, chisawawalire. Satana amakondugwira ntchito kwambiri pamene anthu ali kumva mawu a Mulungu. Ndi apa Paulo akunena kuti, koma ngati uthenga wabwino wathu uphimbika, kuti anthu okhala ku dziko lapansi asakhulupirire uthengawu, n'chifukwa cha Mulungu wa nthawi yapansi pano amayesetsa kuchititsa khungu maganizo a anthu ena, kuti zimene zikuphunzitsidwazi mwa iwowo zisagwire ntchito. Akangodziwa Satana kuti chiphunzitso ichi anthu apulumutsidwa nacho, Satana amapatsa maganizo olakwika kuti anthu alimbane ndi chiphunzitsocho. Ndi chifukwa Paulo akunena kuti, kodi muludziwa kuti uthenga wabwino ngati uphimbika mwa iwo otayika, n'chifukwa cha Mulungu wa nthawi yapansi pano? Akamati Mulungu wa nthawi yapansi pano, amanena Satana mdierekezi. Amakalimbana ndi anthu amene ali kale kwa Mulungu, komanso
amakathandiza kuti anthu amene amafuna akhulupirire mawu a Mulungu mawu asawakhulupirire. Nzimene amachita Satana mdierekezi zimenezo. Tsiku lina lake Yesu atatuma ophunzira wake kuti pitani mukalalikire. Tikamawerenga m'buku la Luka chapter 10 mu verse yake ya 17. Mu Luka chapter 10 verse yake ya 17 akutifotokozera zina zimene zidachitika Yesu atatuma ophunzira wake. Pa verse 17 akuti ndipo makumi asanu ndi awiri aja anabwera mokondwera nanena, Ambuye, zingakhale ziwanda zinatigonjera ife m'dzina lanu. Ndipo anati kwa iwo, ndinaona Satana ali kugwa ngati mphenzi ochokera kumwamba. Taonani ndakupatsani ulamuliro wakuponda pa njoka ndi pa zinkhanira ndi pa zimphamvu iliyonse ya mdaniyo, ndipo kulibe kanthu kadzakuyipsani konse. Verse 20. Koma musakondwera nako kuti mizimu idakugonjerani, koma kondwerani kuti mayina anu alembedwa mmwamba. Tsiku lina lake Yesu anatuma ophunzira wake kuti mupite mukalalikire wanthu zokhudza ufumu wakumwamba. Ndi ophunzira atapita kukagwira ntchito yolalikira ija, akuti Yesu adaona Satana atang'anipa ngati mphenzi achoka kumwamba, afuna kuti awononge ntchito imene ija. Koma Yesu adawapempherera ophunzira wake kwa Mulungu, ndipo Mulungu anakwanitsa kuwateteza ophunzira ake kuti ntchito yolalikira uthenga wabwino ija iyende bwino. Ophunzira wake odangoona ntchito itayenda bwino, somadziwa chimene chidachitika. Ndiye pa nthawi imene amadzapereka ripoti kwa Yesu, Ambuye, ntchito yayenda bwino. Ndipo tikazilamula ziwanda m'dzina lanu mwa munthu zimachoka, ndipo tachita zambiri zamphamvu. Ndiye Yesu adati, koma muludziwa kuti ntchitoyo iyende bwino chifukwa naona Satana ali kuchokera kumwamba atang'anipa ngati mphenzi amafuna kupeteni. Koma seli kuti ine ndachita kupempherani kwa Atate wanga, ndizo zapangisa kuti ntchito yanu iyende bwino. Kotero kuti inuyo chinthu chimene chingakhale chokonjoletsa kwambiri kwa inu nkuti mayina anu alembedwa m'buku la moyo. Satana mdierekezi amadana ndi atumiki a Mulungu, amadana ndi anthu amene afuna kutumikira Mulungu woonayo. Nkofunikira kwambiri kukhulupirira kapena kuphunzira bwino mawu a Mulungu, chifukwa mkulu ameneyi wachitira nkhanza dziko lonse lapansi. Choncho pamene tikuona buku lopatulika Baibulo, pamene likutiphunzitsa zokhudza mkulu ameneyi, cholinga choti ife tiphunzire nkuti timudziwe. Amagwira ntchito yanji, adapezeka motani, nanga ife tingapewe iyeyo bwanji. Yesu atachoka pa dziko lapansi kupita kumwamba, ndiko kumene tsono Yesu atapita uko, asanakhale pa mpando wa chiufumu, adakayamba wachita nkhondo yomuchotsa Satana mdierekezi kuti tsono kumwamba achotsedweretu. Tikamawerenga m'buku la Chivumbulutso chapter 12 kuyambira verse 7 akulankhula motere, ndipo munali nkhondo mmwamba, Mikaeli ndi angelo ake akuchita nkhondo ndi chinjokanso ndi angelo wake chinachita nkhondo. Ndipo sichinalakika, ndipo sanapezekaso malo awo mmwamba, ndipo chinaponyedwa pasi chinjoka chachikulu, njoka yokalambayo, iye wotchedwa mdierekezi ndi Satana, wonyenga wa dziko lonse, chinaponyedwa pasi ku dziko, ndi angelo wake anaponyedwa pamodzi. Ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena, tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wake, pakuti wagwetsedwa wonenera wa abale athu wakuwanenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku. Yesu atachoka pa dziko lapansi kupita kumwamba, adakachita nkhondo yolimbana ndi Satana mdierekezi. Chifukwa zimene amachita Satana mdierekezi, kumwambako amakopa angelo ena kuti achoke kwa Mulungu apite mbali yake.
akabwera mu dziko lapansi lino amadzanyenga anthu amene ali atumiki a Mulungu kuti asiye kutumikira Mulungu apite mbali yake. Ndiye chimene Yesu adapita kumwamba adakachita nkhondo yochotsa Satana mdierekezi. Ndipo Satana mdierekezi kumwambako adagonja ndipo adathawira ku dziko lapansi. Moti china chilichonse Satana mdierekezi amachitira ku dziko lapansi konkuno. Mwayi wopitanso kumwamba mwayi umene walibe. N'chifukwa chake amanena kuti tsoka mtunda ni nyanja chifukwa oyipayo watsikira ku dziko lapansi. Kotero kuti inu ndi ine lero tidziwe kuti Satana mdierekezi ali pakati pathu. Saoneka ndi maso koma ali ndi mphamvu yochita chilichonse chofuna kuti inu ndi ine tiwukire Mulungu. Amayambanitsa anthu amene ali pamodzi, amawononga mpingo wa Mulungu, amawononga banja limene lili kuyenda bwino, amasokoneza anthu pa dziko lapansi mkulu ameneyo. Ndiofunika ife timudziwe tingampewe bwanji. Satana mdierekezi sitingampewe mwa munthu chabe. Mpofunika tiliphunzire bwino buku lopatulika Baibulo. Taona chitsanzo chimene Satana mdierekezi amamuyesa Yesu pogwiritsa ntchito mawu. Koma Yesu pomugonjetsa amagwiritsanso ntchito mawu a Mulungu. Satana amaphunzitsa molakwika, Yesu amamuyankha ndi mawu a Mulungu molondola. Choncho ngati inu ndine sitingaphunzire bwino buku lopatulika Baibulo, chikhozokhala chinthu chovuta zedi kuti tipulumutsidwe kapena tipewe machenjerero a Satana. Ndiye nkofunika inu ndine taphunzire kwambiri mawu a Mulungu kuti Satana akamatiyesa ife tizimdziwira kuti ndi Satana uyu, chifukwa afuna tichite zosemphana mawu a Mulungu. Okondedwa, chinthu china pafunika tikhala anthu opemphera kwambiri. Taona kuti Yesu adapempherera ophunzira wake pamene onkapita kukalalikira, pamene Satana ankafuna awawononge. Inunso ngati sitikhala nalo pemphero lachikhulupiriro sitingathe kumugonjetsa Satana. Komanso tikhale nacho chikhulupiriro monga mmene anachitira Yobu, kuti mavuto ngakhale odamugwera Yobu adakhalabe okhulupirira Mulungu. Ngati sitimukhulupirira Mulungu, ngati sitidziwa bwino mawu a Mulungu, ngati sitikhala anthu opembedza kapena opemphera koyenera, Satana mdierekezi sitingamukwanitse. Ndi njira yokhayo imene tingapulumutsidwe ku machenjerero a Satana. Taphunzira chani mu phunziro lathu? Taphunzira zokhudza Satana mdierekezi. Taona mmene anapezekera, taona ntchito imene amagwira, komanso taona mmene ife tingapulumutsidwere ku machenjerero a Satana mdierekezi, kuti titumikire Mulungu woonayo ndi wangwiro. Izi zimene timafuna tiphunzire mu tsiku la lero zokhudza mkulu ameneyo Satana mdierekezi. Tithokoze Mulungu chifukwa chotipatsa nthawi imeneyi. Tsiku la lero munali ndine Namani Kammalunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu kuchokera ku mitundu ku Lilongwe mudzi mwa Nsanduliza. Mulungu adalitse tonse. Amen.